Coucou tout le monde, bienvenue sur la chaîne de Alexandra Fun. Aujourd'hui je vais vous montrer une vidéo d'un chien qui ronfle très bizarrement. Donc si ça vous intéresse, c'est parti. Donc voilà, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à la commenter pour me dire si vous avez rigolé. Et n'hésitez pas surtout à vous abonner. Allez, salut!